Incwadi Exodus chapter number 14, when you read from verse number 1, Thixo uthetha noMoses uthi Moses xelela amaSirayeli ukuthi abuye umva afika amisa intente zawo phakathi kolwandle olubomvu nePiyahuriti. Uthi ngizayiqaqathekisa inhliziyo kaFaro ndimenza nileqe acinge befana uba niyabhadula enhlangu. IBhayibhile uMoses wawaxelela amaSirayeli nyana abuye umva afika amisa intente zawo ahlala between ulwandle olubomvu nePiyahuriti. Now ngelixesha ahlalayo amaSirayeli in their minds abaqonda ukuthi utshaba luyeza, abaqonda ukuthi bayaleqwa. Now ithi iBhayibhile then emveni koko uThixo wayenza yalikhuni inhliziyo kaFaro, then uFaro warealize uba benze into erongo ngokukhulula amaSirayeli. IBhayibhile then wabopha iichariot zakhe wathatha awona masoja awathembileyo wakhupha ezona chariot azithembileyo zaphuma zileqa uSirayeli. You know, ekuseni ndiyafuna nje ukutsho ukuthi zikhona ichariot ezithenjiweyo, akhona amajoni athenjiweyo akhutshiweyo elizweni lobumnyama, akhona amajoni akhutshiweyo nguSathana ngenxa yempilo yakho. Now iBhayibhile sahleli njalo amaSirayeli wavela uFaro ngasemva, ngaphambili lulwandle olubomvu, ngasemva nguFaro nempi yakhe. Now akhala amaSirayeli kuMoses athi Moses besingachongo ukuthi kungcono sifele eEgypt, ngaba amangcwabe bengekhona eEgypt lento ufuna uzosibulalela enhlangu. Kanti akazi ukuthi yonke lento isecebeni likaNkulunkulu, licebo likaJehova lokubuyisela injaba. Xa uyifunda ezantsi uMoses uthi thulani nizole nimbukele uThixo enoyisela amaJiputa. Uthi ngoba la maJiputa niwabonayo namhlanje anisayi kuze niphinde niwabone. Ndizotsho kuwe namhlanje ndizothi le setback ukuyo yeyomzuzwana, ubuye nje umva okomzuzwana. Ikhona into uThixo ayilungisayo, ikhona into uThixo ayiplenayo ngobomi bakho. Le setback yongathi izinto azenzeki, uba ngathandaza kungaqhubeleki, ube ngathi usekoneni, isetback yomzuzwana. uThixo kukhona into ayisota out, utshaba olu lukuleqayo, olu lubonayo uThixo ufuna ungazi uphinde ulubone. Olu tshaba uThixo ufuna udila nalo, kodwa phambi koba uThixo adile notshaba udila nawe kuqala. Abe ngathi akekho empilweni yakho ekhona, zibe ngathi izinto azenzeki kanti ziyenzeka. Le setback ujongene nayo, ezingxaki ugqitha kuzo azitsho ukuthi uThixo ukulibele, ezingxaki udlula kuzo azitsho ukuthi uThixo akekho, ziingxaki zomzuzwana. It's just a temporary setback. uNkulunkulu ulungisa indlela yakho, uJehova upave indlela yakho. Kunento amaSirayeli awangayiqondi ngelixesha hamba noMoses. Ithi iBhayibhile ebusuku uThixo wayeba sisithatha somlilo, emina beliqilimba lelifu. Ngelixesha uFaro afikayo asondelayo kumaSirayeli phambi kwalilwandle olubomvu, ilifu lalikade lisebhekhe, ilifu belikade libalandela, ilifu belikade liba ngaphambili. Kodwa this time iBhayibhile ithi ilifu lafika langena emva kwabo, laphakathi kukaSirayeli namaJiputa, lama in between. Ndizothi likhona ilifu eliphakathi kwakho notshaba lwakho, alizange uzokuvuma ukuthi utshaba lakho likuchukumise, kodwa lizokulwela okwakho ukuthula, ubone usoyiselwa nguJehova. Ungathethi into ezininzi. Ndizothi xa usengxakini ungamblame uThixo, ungasoli bantu, kodwa wazi ukuthi it is just a temporary setback. I-destiny yakho yalungiswa, indlela yakho yalungiswa. Uthi uDavide xa ethetha kwindumiso uthi undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bendlela yam, phambi koba ndidle. uJehova phambi koba udle ulanda intshaba, alanda ii-enemies, your enemies to come sit down, bazobukele kondla, bezobukele kuphakamisa, bayeke bayenze le nto bayenzayo, bayeke bakuleqe. Kodwa into abangayaziyo ukuthi wena unoYesu, wena unoThixo
uThixo okulwelayo. Uyawathetha uThixo noJehoshafati, wathi Jehoshafati, le mfazwe ujongene nayo akusiyone yakho kodwa yekaThixo. Uthi thatha abahlabeleli, abantu abazawudumisa, abantu abazawunyusa uzuko, ubabeke ngaphambili. Ususa abantu abathanda imfazwe, ubabeke ngasemva. uThixo akabathanda abantu abazilwelayo kodwa ufuna uThixo ukulwela. Ndizothi this setback ayiyo nto yozokubulala, le kona ukuyo kubonakala ingathi ngeke uphume. Awuzufe lapho, uzawuphuma. Awuzufe lapho. It is just a temporary setback. You are coming out. uNkulunkulu is paving your way, ukulungiselela indlela khona ukuze uhambe kakuhle endleleni. uThixo ufuna ukungqina buphume kuwe. Uthi ndike ndasekoneni kodwa uThixo wandihlangula. Uthi uDavide ndike ndalahlwa ngumama, ndalahlwa nangutata kodwa uJehova wandichola. uThixo ufuna ubungqina ekuwe. Uthi ndandike ndavaleleka kwangathi uThixo akekho kanti ukhona uJehova. Ndizothi namhlanje ekseni, don't give up on God. Ungamlahli uNkulunkulu ngenxa yesetback yomzuzwana. Ungamlahli uThixo ngenxa yesetback ebonakala ingathi awuphumeli. Ndizothi licebo likaThixo ukuthi umva ukume kancinci, ngoba ebomini liba khona ixesha lokuthi ukubuya umva. Uthi xa ujonga ufumanisa uba no mane andisayi phambili kodwa ndibuya umva. Ndizokuxelela ukuthi that time, it is God's time. Lixesha likaThixo asebenza ngalo. Akasebenzi uThixo ngabantu ababaleka phambili kodwa usebenza ngabantu abavunyelwa ukusetyenzwa nguye. Before you get to your destiny, before uye kule nto uThixo acebele yona, vuma ukusetyenzwa nguThixo. Indlela uThixo abasebenza ngayo abantu, it is not easy. That is why athi xa ethethe ezwini lakhe athi mna ndingumdila wenyaniso, umlimi nguba. Uthi nina ningamasebe. Uthi athwala isiqhamo uyawasebenza awathene khona ukuze athwala isiqhamo ngakumbi. It is not nice and beautiful to be broken. Akophula uThixo akuqhekeze for his glory. Ndizothi namhlanje uThixo akakulibalanga kule kona ukuyo, kule ngxaki ukuyo. uThixo akakulibalanga. Ndizokukhumbuza ukuthi this is not the end. This is just a temporary setback. Uzawuphakama wena, uzawuphakama untinge, ubheke phezulu ingathi ndiyabona igusha uma zisilwa, zithi xa zilwayo zibuye umva. You may think ukuthi ziyabalekana kanti ziyothatha amandla ukuthi zinqobe. Nawe ndizokuxelela ukuthi uma kubuya umva, awubuyi umva ngoba ufile, uyobuya umva ngoba uyothatha amandla to continue the journey. Awubuyi umva ngoba uThixo engekho, ubuya umva ngoba uyothatha amandla. This is just a temporary setback. uNkulunkulu akakulibelanga. I want you to tell the devil, uthi Sathana ubuthi ugqibile ngami, ubuthi univalele koneni, kanti this is part of the plan kaNkulunkulu. It is not a setback to kill me, but it is a setback to make me strong. Ndizothi kuwe ustrong wena, ungamdela uThixo, ungawadela amandla kuwe. In the Bible, when God created a human being, wamnikeza amandla negunya. You have the authority, you have the power that is invested to you. It is not there to kill you, but it is there to make you strong. You are strong, you are strong, and you shall come back even more stronger than what you think you are. uNkulunkulu akakulibelanga, uJehova nawe, and this is just a temporary setback.